Mamoshi, yɛla maa bi piira di naɣ pahirimi pumpɔŋɔ yɛla maa jɛhiya Mamoshi. Mamoshi, di mini ti ku tum tuma maa zaa yoli pumpɔŋɔ shee a nya bia maa. Doo yili dimli. Di bi nya yaa. O ti so ba di o na to ti paai yiŋa ka amaa bi nya alaafee ni bi ka ti nyu yuli ŋɔ. A mi ka na ka tooi paai na yuli ŋɔ ka n bi nya wa bahi soli ni kaman. Adinaanu, Kamana na kpe. Doo yili dimli. Mamoshi n-ti a yi dari maa ni ku bo lala paɣa maa kuna yili maa ni, man dii leela dabili dundɔŋ maa ni. Oh, so a ni boli ma kum ma ka vuhi. Nyɛ ma la yuus, maa gba nyɛla gaafara a tooni, ka gaafara a tooni nya. Ʒiri ka ŋmara. Nyam ʒiri, so n-kali siili ni m-paaga. Doo yili dimli. Waale, m bɔrimi ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ka nyin waariya tu a bia paɣa n-nyɛ Malia. Ka a ma lee lan bol a ma niŋmi ŋ-ŋɔ ti ma, ka a niŋdi li ka a ni sɔhira. Doo yili dimli. Malia, nyin ka nya nya soli ni nya ŋɔ, soli ni nya. A yi yɛn kpuɣi kɔpu nyu kom bee a ni yɛn kpuɣi binshɛɣu, nyin kpuɣim binyɛr shɛŋa daa yɛn kuna yili ŋɔ ka ʒi n-kuna maa. Di lan shee ma binshɛɣu yili ŋɔ, a daa vuno fuu. A yi chɛ ka a dɔro ŋɔ no a ŋma niŋ a yɛda. Doo yili dimli. A nya bukaata shɛli ni zaŋ tab di kpe a niŋgbuna ni zaa. A kpee maa ni yina ni o ti koli saɣi bee o ku yina ti gba ni o paɣi ŋmana bee ni o niŋ binshɛɣu, nyin teemi a nuu maa n-lo o shee zuɣu. Maria, n yi kuli ni yɛli m ma ni m biɛli ninvuɣ so ŋɔ. Doo yili dimli. Ka pa shɛli zuɣu n na o yɛn ninvuɣ chi yɛla yaari vibrator a mi a sɔhiri shɛli a ŋmanila alam shake a mirina kpe ka n zaŋ zuɣu ŋɔ na ti taai ka sɔhiri a zuɣu maa naan bɔɣi. A nya bɛ niriba ayi maa n yɛn zaŋ ba bi niŋ koliba ŋɔ nyin noo yɛn gbahi ba n zaŋ ba niŋ koliba maa mani n yɛn zaŋ ba bi labi China tiŋgbani ni. Mamushi, ka doro maa. Ŋɔ yaa ka a labi pololi gooni a lan dolimi ni a ti nya o ni lu shɛli. Doo yili dimli. Ma! Yɛtɔɣ boli bala. Ma boli bala. Farhan duu maa ni liɣiri liɣiri n-ku timya. Yahaya, o kpim maa. Di yi bi yi a yɛla ni, ni binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa ni man yi ma o nua ni o yɛn ku ma mi. Amaa di yi nyɛla yɛtɔɣa ŋ-ŋɔ ka a yɛn zaŋ ka a ti yɛri ma, Naawuni suhu ti lan kpɛra yino. Di niŋ a napɔŋ lan vuuna yili ŋɔ yiɣisi ka yi yɛli ma. N bi zabiri ninvuɣ so ŋun nyɛ nyuli, ka ti zabiri ninvuɣ so ŋun tuui ŋun tuui yuuda la daa. N kamina ni n ti yɛl a ni a yɛli Mardia ni o yiɣisimi n-vuhi zuɣu. Ka di yi pa lala, a ni nya ma nyari shɛli ŋɔ, a ni nya Mardia lala. Maa yɛn naan maana dirili n-nya. Ka daa zaŋ na n-so chinchin shɛŋa maa, ŋun dini m-bala? Ma ŋun zaya ŋɔ, n-nya ma ka a mali yaa. Baɣa ʒiya niŋda, kamina kpe. Li ŋɔ nyɛla din ya ka Tech Production tɔŋ ni bom di shee deegi a dini. Kum damti. O jiŋli. Kpaŋ ko o jiŋli. Home sweet home. A nyaŋ a piriba. A nyaŋ a piriba. Ma ŋun sɔŋta ni yɛri kaman a ni yɛri so yɛtɔɣa bee n-yɛr o kaman ka o ku mi mani ka a yɛri ŋɔ maa ka ʒini di biɛrina maa ni kpɛna maa a bi nya ŋun Man ka a zaŋ li TV n-lihi maa. A a yiŋa TV ŋɔ maa kpee di beni. I yiŋ zaa, i yiŋ zaa TV ŋɔ maa kpee di beni. Hali bɛ ni booni shɛli gurigu lan la di be i yiŋa. Domi a nya yili jaaja bee bɛ che a luta di zuɣu ka a niŋ shɛm. A lihimi la ni nya ti paɣa sheeji a ma, a ma binchɛra lan so ŋun be yiŋ maa ŋun ka a lihiri maa. A ma so ŋun kamani a ma so ŋun bi wumsa n-gbaagi ŋuni ka a lihiri maa. Naawuni ni lan yɛrila yɛtɔɣa ka a niŋ a nimbila maa la ni ni bi toli taai ninvɔhim maa. Ai ni shee nyɛ man gala ninkuunsi. N ti a bi mi ma boo? A bi mi ma boo? Fo Naawuni zuɣu man kul bi andasa o nyama a nya a baaba so ŋun mali kpari chɛra ŋun daŋ zaa laɣisi i daŋ maa zaa kpari chɛra ti o ka o bi mi o ni yɛn ye neen shɛli biɛɣu kam ka zaŋ lala kpari chɛra maa n-chana n-laandi gindi yiŋɔ n-nyuri dam ka Papa, it's too much. Wula. Ka daa yɛn va maa. Ah, n bɛ va, aunty. A bi naari nyaŋ ya pam, bɔ ka n ba niŋ? Fiɛŋ ka a ba niŋ. N ba bɛla kpe. Ka a ni je ni n tu a ba. N ba bɛla kpe. A ni je ni n tu a lan so ka a kuli a yiŋa. Ya n ba bɛla kpe. Ya n ba yiŋ n bɔŋɔ. Bee n ma bɛla kpe. A bi sɔŋ a ye tiŋa ka che ka Ka bɔ niŋ. Ka bɔ niŋ aunty. Ka bɔ niŋ. Samara n tooi va maa. No, it's too much. Di niŋla too much. Mani ka a gbaara. Samara. Hey, hey, nyini. Ma, mani yɛra ka a yɛra. Mani, mani ka, ma mi bo, mani ka a vara. Mani, mani, ka a ba bi yɛra bin ŋma chɛra. Bin ŋma bo. Ka a ma ba gana bin chɛra. Ma. Ana mi da bin shɛli. Samara. Samara. Man ka mani mani yɛli yɛltɔɣa ka a yɛra kanna kai n maa ŋɔ yɛli yɛltɔɣa shɛli tɔɣisi maa yɛli shɛm ka mani yɛn yɛli ma ni ŋun ba tɔɣisi maa yɛli binshɛɣu tɔɣisi maa yɛli ma shɛm ka naan yɛli tɔɣisi ma tɔɣisi ma n ma a ku yɛli o o tuami ni ka a zaŋ n baaba ni n nuhi ka ʒi yili ŋɔ ni so ni o gba yɛn ʒimi ni ka zaŋ n biɛli ni n zaŋ ni n nya binshɛɣu ni ka ka Hey, auntie. So ʒiri ka ŋma ʒiri ka ŋma ni ŋmɛra ka a kaɣara ni ŋmɛra n bɔri ni n ŋmɛra ka a block ma. Samara n mi ni o ku ma ʒiri Man daŋ ni ʒi ŋmari kani. Bia ŋɔ nyɛ bia hali nti ʒi o ni ʒi shɛli ŋɔ na ʒi n-yɛli ma yɛtɔɣa ka n doli li ka di ti nyɛ ʒiri. N ni ku kpɛna n-nya binshɛɣu a ni niŋdi maa, dina n-wuhi ni a yɛli lala. A yidana m-bala. Jaab mini o sua gari o biɛli maa, o yɛn yɛla yɛtɔɣa ka a ku tooi bahi. Ka ŋmɛ ma. Ka ŋmɛ o labisi. Ka ŋmɛ ma, man ka a ŋmɛ ba o. Ka ŋmɛ o labisi. Man ka a ŋmɛ ba o. Ka ŋmɛ o labisi. So nyama. N po naawuni zuɣu, a ŋmɛ jeeji. A bi ŋmɛ ma suŋ o, a bi ŋmɛ ma. A bi ŋmɛ ma. Ni waha ka a Ma ma wula. Wula. Ma wula. A bi ŋmɛ ma. Ma zama wula. Ŋuna ŋub o yidana. Ŋuna ŋub o yidana. A ma waha lala bee a ba n-waha lala. Ni ma ŋubila m baaba. Ni fɔŋ ŋɔ zaa gbubi ni ka fɔŋ ŋɔ konko gba ka lahi A yaa paai lala. Ŋun ya. Ŋun ʒiya ŋɔ ka nyini yɛli ka yi niŋ diɛl niŋla wula ni o tooni bi tumda ka nyini yɛli ni so ka a chaŋ zaŋ wula ni ŋuni boy maa yuli maa. Abiri Samar man wum li Abiri Samar pua ni a ti zaŋ ti o a nya o daa pun nyɛla ŋun ka n daa pun nyɛla ŋun. Samara. A gubu ti paai dikpuni a na mali gubu Naawuni yuwa ka yɛli yɛtɔɣ shɛli zuɣu m ma nyɛ soya ya m ma nyɛ soya m ma nyɛ soya ni daa laɣim saha shɛli bɛ daa bi zinsi a ma kaman daa faagi a ma bahi o zuŋ ŋun ka chɛ n boli la mani o tooni bi tumda. Ti mi mi li mi bee ma ŋuni m-baŋ a ni yɛli ma li wula ka n yɛla ka m mi ya yaa ba bi ŋma chɛra bee ka laa ka n yɛla. Mani ka yɛltɔɣa gbaliŋ kini maa, a nyɛ zuŋɔ eh, a nyɛ zuŋɔ. N ku n yidana o, n bi ku n yidana o, a lan dɔ yili ŋɔ, a lan dɔ yili ŋɔ. Shɛja n-nyɛ ma m ma rahi bihi, n kuna. A lan dɔ yili ŋɔ, shɛja n-nyɛ ma m ma rahi bihi. Ma kanna, o kuli lala. Nyama, man ka a mi ti paɣa, to a kpibu bi su a bia. Zuŋɔ ka a yɛn baŋ kamani ni shɛja n-nyɛ ma, m mi na bala yi. Arifu baani. Amin na min bahi gɔŋ bee wula kama din ku diɛma zaa. Naawuni ku ti ŋun ka o bali. Ka o taali. Wula. Ya ka o taali. A zuɣu ka o ti nya noli n-yɛli yɛtɔɣ shɛli ee o ni yɛli maa. Dama n jɛli n-niŋ binshɛɣu ka di bi paligi a suhu. M ma Naawuni ni dabbi yiŋa, ni bi dabbi yiŋa shɛja n-nyɛ ma. Di bi fin nyɛla din ka a dabiri li. Di fin nyɛla din ka a dabiri li. Chɛli yili chɛra. Di chɛ ka bɛ zaŋ bɛ yɛla neeg a. Yiri! Yiri! Ee yiri! Samara ku pala! Maa ni shɛja n-nyɛ. Samara ku lan labina. Samara. Namda ba sarigi ba. Eh? Samara. Namda ba sarigi ba. Samara wula. Ka bi lahi yɛli yɛltɔɣa? N kara ni puli ŋɔ maa. Oi! Kamani nimmohi m-bala. Ka lala la yɛltɔɣa maa bi bi taɣi na ku zaya lala. Nyɛwala. Ban samara ni boli toona. Nyɛwala bɔ bɔ taha. Babu ka mama niŋ puli yiŋa. Maa ni puli maa ni ka bi bini yiŋa. Daa puli maa yiŋa. Ni puli maa pa bi bini. Yo. To. Ee. Yɛltɔɣa maa. N baŋya. Ni pumpɔŋɔ yɛltɔɣa maa. Di nyɛ zaa gam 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 gam. To amaa Dagbaŋ kpaŋmaŋ ni ŋahi ba ŋahi yɛli ni yi yi su kuɣu ka yɛn viili a vili lala polo maa amaa yi bi suli shɛli niŋla mom mom dinzuɣu ni pumpɔŋɔ n zo maa a maa yuli maa arifu yaa ni bolo n mino yɛli kpati ni bo arifu n yi bo arifu ka o kana din nyɛ duu shee N pa taali. A yiŋ be viɛlli la. Ee Shɛrifu ni bola ŋɔ maa a paɣa so kam bola doli o sɔhimbu o sa kuhi paana kpe ŋɔ ka di zuɣu niŋ ma muɣisigu pam ka n yɛn ya shee ka m mini a nini pahi taba. Ka n naan baŋ n soli ni chani shɛm. N yi wum a zilinkom, ayo, din beni, ayo, tɔko gbaali, to di zuɣu kim bola maa. Ti niŋ sakoro. Ni daliri din zuɣu. Amaa a pun mi din nyɛ shɛm. A pun mi ka n daa gom ka o kpuɣ o shee je puli, ka man na pahi suɣiro ka o ti lan pa m ma sɔɣu. Shɛrifu, nira nyo damiya ka bɔri ni o ti o, o chaŋ o nyurila pam. To amaa m bɔri ni n yɛla. A nya palli a ka o daa be ka a mi o maa, o ku tooi chaŋ ti niɣi laɣim ŋɔ ka a yɛn mi a bi mi di yɛla. Di zuɣu yaa man ni bɔri shɛm, eeh, gabili guo ka a du maa, man mi yɛn siɣi a na. To di zuɣu man ni bɔri shɛm shee a yɛn ʒi o mi kuli ka o bi yɛn be kpe. O yi ti dɔɣi, o yi ti dɔɣi ka ti naan baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. Bia jihima, o ma yaa tɔhimi o din beni, bɛ ni nya shɛm maa, a nyɛli bee a bi nyɛli? N nyɛli zaa n ka ŋɔ ka o daa be ka aya. Arifu, Tɔɣima yɛtɔɣ shɛli lan ka di puuni ni ŋmaali shɛm maa Ka bɛ yɛli ma ni gabiligu ka n dumo maa, ma ka nyin zaŋ ma duhi tia maa. Ma yɛn baŋ ni gabiligu ka n du maa bee taaŋgi ka n du maa. Ma ni nyɛli shɛm maa. Tɔ. Chɛ ka o kuli. Chɛ ka o kuli. Amaa ka bɛ lee kulisi o, bɛ zaŋ o kulisi. A din niŋ, ba mi lala zuɣu ka man lee yɛli ŋɔ maa. Ai, ma, ma doo na mi n-je paɣa. Doo yi ti je paɣa, bɛ yɛn waligimi, paɣa gba yi ti je doo. O dɔɣibu nyaaŋa bee? Ka yɛl o dɔɣibu ŋɔ nyaaŋa bee? M ba maa gba ku mi ni ku saɣi zaŋ samara ni n-taɣim ma. Ba mi man tahi mi jilima ka kana maa. Eh, an tima jilima maa ya. N tahi jilima ka. Ya an tima jilima ka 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 kana. A ku ni nyaaŋa. Bɛ gba bɛn dolila ni yihi bia bɔrisi ŋɔ na. Yɛn bi niŋ yɛda. M ba n dee ni ki yi ŋɔ duu kani yaa ti ma ni me duu tin ya yi ŋɔ Di beni, di bela duu kani maa. Ti ni pun doli du shɛŋa maa maka ni bɛ ti ti. Mali zuɣu ka yi yaa chɛ ka o kuli maa. O ni na bi lan bɔra o nini yɛn du kam ka o yɛn yɛla. Kuliba. Din ni bi tu ni o yɛla yɛtɔɣa shɛŋa kam din ka o yɛn yɛla. Ŋun ba bɔbu ka yɛn Ni zuɣu chɛ ka o bɔha, kuli. din di ni ka a paɣa ŋɔ ka bia chɛ ti kpuɣi paɣa ka o ti pa a paɣa ŋɔ suɣu. A saha ka o paɣa maa lan deei o. N wa mi mali tamaha shee ka di daa wɔbi gari. Yaa chɛ ma. A yi bɔri a yi ŋubiri jaŋ kikali amaa ka ni jaŋ bindi. Ŋɔŋ bini ka bɛ mali niŋdi kikali maa ka jɛri bindi. Ni ti lan kana yi ŋɔ yin bɔhimi. A nyɛ bɛ ti ni yɛn bɔha, ti ni bɔhim zaa nyɛla ni chɛ ka bɛ zaŋ kuli na. Naawuni ti shee o bɛ pala. Ba n sɔri bɛ yɛn zaŋ o kuli sa yin tooi zaŋ o kahiŋgi pa o zuɣu. Di yɛn pahi ŋɔ di niŋ ka yɛn ŋɔ a o ni yɛ shɛm maa di yɛn pahi ni di zaŋ kahiŋgi pahi di yɛn niŋ di niŋla kahinsi ayi. N ku beni mini di sɔɣi Dagbaŋ mi yɛliya ni dɔɣim dali di ka vi ni baa hɔhɔya ka di piri. Koligu maa yɛli ma mi ni niriba anahi n-su koligu ni yɛli shɛli bala n-chihi koligu. Koligu a yi ma ma po chibili. Koligu ni zamaatu yɛtɔɣa ka o yɛli maa. O bipuɣiŋga m-bɔŋɔ ŋun daa nam binchɛra maa. Bɛ tɔhila agashi ni bɛ zaŋ ti n-kpɛli ni bɛ vaai ti o. Samara, a ni tooi dihi ma vi? M piri ba a chihimi. A ni tooi ku n yuli? Di a bɔri ni a ni ʒiri ka n yab ŋmani paai? Ehe. Ka yɛlimaŋli n-nyɛ li. Paai suɣilo yɛla na be tooni. A chihi ma, a chihi ma. Zaŋ ŋmani ŋɔ niŋ kom ti ma. Zaŋ ti o zuɣu nyaŋ. Ehe. Nyini maŋmaŋ dee tooi kom ti ma. So yi tooni o yɛli ni binshɛli ka bɛ niŋ niŋ dee ma. O ku o tooni ni. Zuɣu ka yɛn nyɛ tim tuma. Dabba anahi n-daa dabba anahi. Sasa muriga. Naawuni ŋara a diha. Kaayɔɣu! Paɣasara kaayɔɣu, nachimba kaayɔɣu, bukpahinim kaayɔɣu, sonim kaayɔɣu. Gbuba waya m ma bɛ ʒiri a li ka o ʒiri o diɛmba. Yi yɛliya, Chihigu chihiya. Ni pa lala n-nyɛ li, ka yɛn yɛli lala. Zamaatu beni ni doo bɔri ka o nini nya din gari bɛ yɛli ya. Zom na! A be zuɣusaa nyuri kɔri duli maa. N-nyuri sibisi duli maa nyin ka a ti woligi yɛlimaŋli ka chɛ ʒiri. Zom na! O yi dani maa baa. Diɛma, a yɛn yɛlimi ni puli maa di nyɛ a puli m-bala ka a yɛn zaɣisi li, a yi nyu kom ŋɔ din garim ma. Di mi kpa a bini m-bala, a yi nyu binshɛli ku niŋ a. Diɛma! Puli ŋɔ di nyɛ a puli m-bala ka n zaɣisiri li n nyu kom ŋɔ din garim ma. Nyuma! Na ku gbuba. Tuli! Zaŋ ti o. M ma nima yi nya ya. M paɣa nima yi nya ya. A gba kama ni din dii chɛ nyɛ puli maa nyɛla a yidan puli ka o yɛn zaɣisi li a yi nyu kom ŋɔ din di niŋ a shɛli. Ka puli maa mi nyɛ shɛja puli, dagɔra puli. Pa gɔrisigu ka a go n-kpuɣi puli maa, a yi nyu kom maa, kom maa din yiɣisima zali ka sokam nya a. Nyuma, yɛlimi ka nyu, kama, kaman a bi yɛn nyu la, kam ka nyu. Ka man yɛn yɛli ka a yɛn na man yɛli ti a. Puli ŋɔ, di nyɛla yi daŋ dahi lala n-nyɛ li, ka pa dagɔra puli. A yi nyu kom ŋɔ din di gari ma. O yɛl a mi yaa, ni di nyɛ a yidan puli n-nyɛ li, a yi nyu kom maa, kom maa din di niŋ binshɛɣu din di gari ma. Di mi nyɛla shɛja puli ka a zaŋ na ni a ti tim bia maa, a yi nyu kom maa, kom maa din gari ma. Ka di zaɣ a Lala ka o yɛn a yɛli maa. Puli ŋɔ di nyɛla yidan puli m-bala ka pa dagora puli. Ni nyu kom ŋɔ, di nyɛla yi daa puli di shiri bala din garimmi maa. Kai! Oh! Nyama, nyini. Nyama. A ku tooi dihi ba vi dundɔŋ ni ka zaŋ ma na ka ti dihi ba vi a wuya bo. Ti kpala la ni nya. Shida niri yɛ niriba tuma a naan waɣiligi a noli n tuma ni ni sambani ni nim wum. Pahimi suɣilo ka o ka lan wumdi jabɔbu kumdi Dagora puni m-bɔŋɔ ka o je ni o ka ka doli a bia. Ka o zo maa waɣili ba o noli ni o yɛla n-yaba bɔ zuɣu? Bɔ la nyɛ o kam ka nyu to deei ka n to. Sister, a mali noli pam. A sima zaa tin kana kpe noli ka a ku mali wula. Noli maŋ pam ka na mali a wula. Chaɣiri niŋ m mina zabiri. Hey! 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 Du dɔɣi! O mi ban yaba. O mi ba maa. Hey! Zɔri! Yɛla na tiligimi yili. Zɔri! Ka bɛ mi din yɛn yiligi. A baŋda ni ti a dintoli dini ka a zaŋ chaŋ ti wolisira. A baŋ ni a nini tiɣila a maŋa nini kama a diri yab saha ka tom diriti saha pahi. Polo ŋɔ shiri nyɛla yi daan polo m-bala ka bɛ ni dagɔra polo m-bala ni nyu kom ŋɔ kom ŋɔ din di garim ma. Din di niŋ ma shɛli. Din di niŋ ma shɛli. Ka di mi nyɛ dagɔra puli. Di mi nyɛ dagɔra puli kom ŋɔ kom ŋɔ din garim ma. Ka yiɣisi ba zali ka sokam nya. Ka yiɣisi ba zali ka sokam nya. To nyuma. Nyuma. Kom ŋɔ din tooi garim o ka chɛ dam kaman nyu ka di bi garim ma maa. Nyama sista baŋ maa zilli yaa mira bori ka a yɛlo yaa mira. Wula ka a niŋ? N yaba. N yaba. Kpɛɣu n-kana kom maa ŋuni n-tooi li na kpuɣi ma. N yaba mi niŋbu. N gba zaa nyu. A yɛn kami ni din deei yi niŋ ka a zo maa bee a tuzo m-bala bee a bɔmbo o yi kpɛrila na bo ni a zo maa ni gbubi puli shɛli maa din pa o yidana maa puli kom maa din woligim yɛlimaŋli ka chɛ ʒiri kpuɣi maa. Naa kpama ni nyɛ shɛhira dira. Kpaɣima! Kpaɣima ni nyɛ shɛhira dira kpaɣima. O yuli booni bo. Ihi nyini. Ihi nyini. Jɛma Samara puli ŋɔ. Samara puli ŋɔ. Din dee yi pa o yidan puli. Din dee yi pa o yidan puli. Yi nyu kom ŋɔ, kom ŋɔ din yiɣisim ma zali ka sokam nya. Yi nyu kom ŋɔ, kom ŋɔ din yiɣisim ma zali ka sokam nya. Nyuma. Bɛ zaa gbuna larila dina. Ma ku lihiri fooni lihiri saha saha yinsi ka gari yi zaa maa. Chɛ ka taba shee a bi nya taba shee ʒiya. Zɔri taba shee ʒiya. Bɛ niriba ayi a gba chihi maa a bi chihi ba bi yɛltɔɣa ni man dan yɛli ka yimbila nya ŋuni n tooni ni a ʒimi nya ka o chaŋ ti toona ŋun mi n waligili m maa N yɛla shɛb polo a nyɛ bia ŋɔ o bela n maŋ kuli. O mi ku kpali ma n-yi ŋɔ. Yɛn nyɛ ma tukun. Yɛ ku kpali ma n-yi ŋɔ. N puya ka pa a kili a kili n paɣaya a kili n paɣaya yɛ n paɣaya na tum tum shɛli maa a tilim ka chɛ yi ka a yɛn doli ti nyɛma hajiri ka to wa hajiri hajiri bi baagi kpa a di bilahi doli ti kuli ti yiŋa sheeje bili nya a bi zala shee puli maa kanna. Ŋɔ ŋun kpaŋ o maŋ gba ka o niŋ puli maa, a yiɣisi a na mi n-zaŋ bahi. Dunia. ka n suhura, nyini m-mi yɛlimaŋli. N yi di amaana dunia, nyin zaŋ yo ma samli. N yi ŋmala ʒiri n Duuma, chɛ ka n kpalim dinni. N yi ŋmala ʒiri pal yuri ŋɔ n Duuma, deei ma dinni. Niŋmi suɣulo n yoora, miri ka a chaŋ ka chɛ ma ya. A yi zaɣisi ma, n ʒi ni yɛn niŋ m maŋ shɛm ya. Niŋmi suɣulo Arif, miri ka a chaŋ ka chɛ ma ya. A yi zaɣisi ma ni puli ŋɔ, n ʒi ni yɛn niŋ m maŋ shɛm. Ba Naawuni deei suhigu. Ami. Ma, ti chandi maa ka ti chaŋ ka labina maa. Yɛlimaŋli ti mi ni chaŋ chandi shɛli maa m biɛli o dihi ti vi. Naawuni zuɣu m ba m biɛli dihi ti vi. Ni wula vi? Buɣili maa bi gbaai so, m biɛli ka buɣili maa gbaai. Hali m biɛli ni ʒini n-ka o kab zaa, ka doo maa gba ʒini n-ka o kab zaa, ka buɣili maa kul gbubila m biɛli gbali ni gbaai. A'a! Di zuɣu ʒiri ka m biɛli gba pali lala bidibbil maa, ka o puli ʒiri maa. Ka o puli, ka o puli m-bala m-ba. O ni yɛri ka a shini maa, o ni yɛri ka a shini maa, a ka noli. Eh? Ya ka noli. A kuhu maa di bɛn yiha. Na n ŋma shi shɛli ŋɔ maa. Wai! Nyɛma, a viɛli maa di niŋ yoli. A viɛlim bɛ yoli. A nyaya, nyin dɔɣibu di biɛri kum pam. N ni daa zaŋ o yoli ŋɔ zaŋ bahi gota kara ŋɔ ka kom ŋɔ ʒii chaŋ ba ni so. Tuumɔɣu din viɛl maa. Samara. Tuumɔɣu ka a tum shɛm maa, a ma booni. Samara. A ba yili si bee a ma yili si? Luɣiri ŋɔ ka tim. A ba yili si bee a ma yili si? A shiri kuli niŋ a nuu ka ti mali pua ka puli maa ti nyɛ dagɔrim. Samara, tuumɔɣu lee tum shɛm maa. Ba ŋɔ bini ba. Yɛ ŋɔ bini. Ko bini n bala. Ko bini ka ka yi chaŋ buɣuli maa ka ka di bi gbaagi o. Di bi gbaagi o n bala shɛhira la ni nyɛma man di dola chaŋ ni n ti yɔhi sɔŋ a maa ka di mi bi gbaagi o. Vi ka a dihi man tabili n ba ni m ma ban ʒiya ŋɔ ka bi lahi bɔhi ka a ku yɛn yɛlimaŋli yɛn yɛlimaŋli di lan kpɛri yɔɣu paara. Ai. Ka laa n tooi lan bɔhi a tabi ni. Bɛ bɔhira. A ni tooi bɔhi a tabi ni. Bali a lan yɛn bɔhi ka yuuni ma. A yɛn bɔri ba ka yuuni ma ka yuuni a ma. A yɛn bɔra ka yuuni a ma ka yuuni ma. Biri ya sambani ni. A zi m-bala ka mani. A zi m-bala ka mani. Man ni kpɛna yili ŋɔ hal ti dɔɣi yi zaa, man na zi nyɛ lala bia. Man daa yila biɛha maa kpali nyaaŋa. Bia ni. N gba biɛha daa ku sami. Di daa sami. Ma Ka a ŋɔ ba nya ma ma mani ma ŋɔ ŋmiri di zaa ka di Ooi Samara. Man daa ʒi doo m-pahi a ba ŋun ʒiya maa. Samara, ka a ti yiɣisi ka bɛ niŋ a amiliya, ka a ti paai yili maa ni nti mali dagɔrili puuni. Ka a ni daa mi ni puli beni la, puli daa tu ni a niŋ. Di daa tu ka a dii sɔɣi yɛli ma, ka ti chɛ amiliya maa lɔbu. Di bi so vi shɛli a ni ti dihi ti ŋɔ. To a vi m-bala. A ma duu baŋ dali, kamina ti nyɛ naɣisa gala hali ka bɛ ti dɔɣi yi baŋ ka nyɛ n kuli ku tooi gbubi a maŋ jiriji ka bɛ ti niŋ amiliya ka sokam kuli yɛ yiri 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 ka ti mi li ashe yɛri paliya di paliya. A dihi ma vi n-tabi. A ti zaŋ sɔɣi zaŋ sɔɣi. Ma a nyɛ binshɛɣu din kuli beni nyɛla o ni zaɣisi ni o ku o puli maa lani maa chɛliya man bini man biɛli m-bala man ku chɛ ka o be yili ŋɔ ka yi ti kani ka n di n fali ka o zaŋ o lala shiijabihi maa n-kuna ti marigi ma be yili ŋɔ man mini o man ku saɣi. Di mi ni ka o bi wuhi ninvuɣ so ŋun zaŋ o ti puma ti di ŋuna, a ni baŋ lala ni shɛli ka o yɛn dɔɣi bia maa bi kahili. Dɔɣi shɛli a bia maa di ku lan nabigi. Tɛɣu ni dol o balim n-wuhi ŋun ti o so. O ma, o bia ni paya ni Ashaba. To di zuɣu yaa, yɛma, chɛ kuhi ŋɔ ka baŋ a ni yɛn niŋ shɛm wuhi di yɛm. Ka ti zuɣu ʒe ya, ka a zuɣu ʒe ya. Ka a tizɔro ŋɔ zuɣu ʒe ya, dama o lan ʒiri o tab ni bɛ kaɣiri ŋmɛbu shee bɛ woli tɔbu shee, bɛ zaa bɛ yɛn zuɣupila o ni doli. M mi ʒini ni kuri tab sani n-yɛn gbi mmaŋa n yuui lan ku tooi niŋ bɛ di yɛra maa, dama a ma ni m ba maa kuugi so gbiŋgbarigi gbaya bɛ wum n yɛla pam ni o yɛli. Ni mini tab ni daa be daa ni. A n-nyɛ ŋɔ, m ba bi daa kul nyɛ yuɣu. Ka ti yɛn ŋumdi nyaaŋa ŋ-ŋɔ maa ma fitina ka si titali ka a ku dihi ma ŋɔ saŋa ni. Di pa taali ni paɣa yaa n-tooi balim bia ka o yɛli yɛlimaŋli n so cheri yo ti kpe duu. Yɛlimaŋli ŋɔ ŋun kul ʒimi ni o yɛli, dama o bi yɛli yɛlimaŋli ka di lee nyɛla mani bee? Ka o yɛn zaŋ bia yɔŋ ka di nyɛla mani. Karim! Karim! Karimu! Biɛla biɛla. Faisal. Arif. Mɔdɔ ka ti puhi ka ku ʒiya a bi yɛri shɛli. A yɛla niŋ ma lahiʒibisi Naawuni zuɣu domin wuli tahili a gɔrim la nyaaŋa Samara daa kana ti paai ma ka yɛli ma o ni mali puli shɛm. To, lala saha maa mi m ba daa bi tooi ʒini n-daa bɔma. To, gɔrim maa nyaaŋa amaa kuna man ni kuna di 2 days n-kuli bɔŋɔ maa. Ka yɛtɔɣ shɛli lee muɣisi ma pam domin m bi niŋ happy. Domin n wumya ni Samara ni daa mali lala puli maa, ka daa taai zaɣisi. N zaɣisi sam ka zaya ni puli maa ni ka a puli n-nyɛ li. Ka a gba shiri saɣi ti n-sapɔti a ma ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, ka bi niŋ suhulo, ka karim Samara ka o beni hali nti dɔɣi sambani polo. Arif, ka zom Naawuni, paɣa ni tooi ku beni ka di pala o mini doo yɛn laɣim ka o kpuɣi puli bee paɣa ni tooi ku beni nti nyu kom ka di nyɛla kom maa ka o yɛn nyu ka di niŋ puli. Arif, a bi mali Naawuni zuɣu binyɛr shɛŋa ŋun beni ŋɔ maa di di bi tu ni kaman a doli niriba noli. Ɛhɛn, domini Samara Naawuni zuɣu, man yi maŋmaŋ daa nya ti ni daa di wahala shɛm o zuɣu. Ka di nyaaŋa ka ti nyɛla ŋun samli ka yɛn zaŋ o maa zuɣu. Naawuni zuɣu a chaɣ a chaɣ m-paagi a dali m-pa kuli. Di bi niŋ happy zaa kuraa. Faisal, bɔ ni m-bɔhi bɔhigu ka a labisi ma? Din sɔɣiri o, bulɔku zaɣ kpulli din tooi me duu. Yɛtɔɣa bɔ a tɔɣisiri ma shɛm. M bɔhim ya bulɔku yiŋga ni tooi me duu simple ka a Di bi tooi me. Ti samara puli maa ka m puli m-bala. Ka m puli m-bala. M mi ni nyin daa nyɛ n daa buɣichangu ni daa yɛn niŋ amiliya, amaa n nya buɣichangu shɛba beni bɛ niŋ dangerous pam. Nuhu ka din bɔhiri Samara ni daa go duu ŋɔ ni because o ni o daa bi yira n daa go duu ŋɔ ni doo ŋɔ na bi kana kpɛ ŋɔ ti bɔra ka o ni nyɛ Faisal ni kpɛrina duu ŋɔ ni ka n bɔhim ma ka o ni nyɛ kpɛrina duu ŋɔ ni ka nyɛ bia maa n zilisi n zilisi bia maa n ni zaŋ o ti puuni. Arif, n tɛha a zuɣu damya bɛ o yɛtɔɣa bɔɣa tɔɣisiri ma shɛm. A nyami ka nyɛ accident ka n zuɣu dam. Di gari ŋun kaman ŋun nyɛ accident ka o zuɣu dam. Nyin zuɣu ni dam ka a zuɣu dam. Mini a ni shiri kuli be shɛm ŋɔ maa. Ka yɛn yi a nyaaŋa, baya ni nyaaŋa, kaman daa nyɛ a buɣichaŋ ŋɔ, a daa bi niŋ o la amiliya, ka n lan yi di nyaaŋa ni lan kana ti zaŋ ŋun Samara zaŋ ti pua. Yɛtɔɣa bo ka a tɔɣisiri ma? A yɛn be yi nyaaŋa maa, wula ka bia maa yɛn mali pua ka m bi mi li, ka di yɛn nyɛ mili? A Ka o naan mali puu maa saha shɛli maa, a daa bela yiŋ ŋɔ. Ka na bi koorili maa, m ma na bi koorila tiba. Wula ka a kuli yɛn mali a paɣa malila pua? Ka paɣa yɛn mali pua kaman bɛ mi ka a buɣichango yɛn mi li. A daa mi ma daa tuhi a yɛlima bee daa bi tuhi a yɛlima? Zuŋɔ ŋɔ a bɔri ni a yɛli ma ni a bini pam bini bɛ o? Yeah! A beni bee a go? Ka yɛtɔɣa shɛli kana ti paagi ka di nyɛla a yɛtɔɣa m-bala, man ni mali li. O Faisal, m bini, m bini nyɛla a bini. A mi ʒi, a mi ʒi wuhi ma lala. A wuhi ma lala. Ni yɛli m ti pa ba ŋun su puli maa. Ti pa ba ŋun su puli maa. A di shɛli mali lala yɛtɔɣa maa, wula, ka, ka di wuhiri, ka di wuhiri wula? Ka di wuhiri, bɔcha bɛ wuhi la. Ni daa ku a daa kpɛla duu maa Di tam o, di tam, Samara, a ni daa yɛn luɣi o, di tam, man daa dari tooni. O daa pun bi saɣira, ka man daa balim o laa hali ka o ti. O mayisi a yɛlli maa, a kuli daa be a bia maa ni pɔi ka naai ni yɛn liɣim ma. A ku remember wa n-je mali a ʒiya ka yɛn doli o mali shape pam. A kuli daa pun bela o ni, Faisal, isi yima. O lala yɛltɔɣa ka a zaŋ n-tiri ma bee o? Bɛ daa pun yɛli. Lala yɛltɔɣa ka a mali. A ni tooi puuni a ni daa go yuun diri shɛli 11:30 a daa kana duu ŋɔ ni. N pula la investigation maa hali daa zuɣu ti yɛli mali maa n gbaga ma red handed you think I'm a fool you made piu daa zaŋ paɣa ti fua ka o dɔɣi bia a evidence nyɛla dini a daa kpɛla duu ŋɔ ni yuŋ 11 bee a daa kpɛla duu yuŋ 11 di ka problem a daa kpɛla bee a daa bi kpɛra di ka problem N daa bɔri bia ko ni tim ka a dana. A ni daa da tim ma kana m mali a kani. A chaŋ a zuɣu n-kɔri a zuɣu kani ka o ma ni m-bela n kpe ti kpahiri o ma ka bɛ kana ti yooi o ka a zaŋ tim ti o. O mini ba n-daa be yim o bɛ daa tooi yɛl o, o daa tooi yɛl o ni o biɛrimi n-gbaagi a cheechi. Bɛ kparila sukuu maa, a yi di chɛ ka mini karim zabiri maa, bɛ malila time shɛli nyin dee ni bi chaŋ li bee n-kpuɣila bihi maa zaa ka gbaai bini maa n-kpari bɛ yɛn bee iin kali maa ni di kana ti naan chaŋ o kpa ni o baaba ti niŋ kamina ti suui chaŋ karim bini ni. Moo mi yi kpuɣi ŋɔ bi mali. M ma o kpuɣi, a ni baŋ ni Kpuɣi ŋɔ bi mali, bɛ ŋɔ mi ni niriba n-taari o maa. Ka chɛ na nti kpuɣi o, ka ti chaŋ ka o kani. Di nyɛ ŋuni n-kpuɣi bee o ti doli o zo so polo? Amaa di nyɛ ŋuni n-kpuɣi o ŋun bi mali. N-kpuɣi o, o bɔri o mi ka kpuɣi o. Shɛm, yi doli n-yɛli yɛtɔɣa shɛli a ni yɛli. Gafara. Maraba. Rauda. Naawuni zuɣu man garitimi chani n ʒe so sani ka n paɣira bi shikuru maa shee ka o ti ʒe sambani maa ni ka chichanim maa gbaai dundoya maa zaa ha kpari ka o ʒe nimaani kuhira. Karim chaŋ o kpuɣi ka puŋ zaa. Nyam ʒiri. A chaŋmi ti kpuɣi bee a chaŋ a garitimi ka o ʒiya kuhira. Ya ka bia ʒiya kuhira. Samar. Ɛhɛ ya polo ka bia ʒiya. Faisal, m bi yɛla yaa di kpɛri n yɛla ni n javiri fa. M bi lan bɔri m mina furi. N yɛra mi ya first maa m bala n lan je m mina furi n javiri. Zaŋ zaŋ Saɣiya. M bi lan niŋ a yɛda ni a chaŋ bia maa school nti kpuɣi o. Dama ka m mina n dɔɣi bia maa n javiri. Tɔ. Samara, bozuɣu ka a yɛri lala yɛltɔɣa ŋɔ maa? A bini nyɛla m bini. M bi bɔri man binshɛɣu pahi man bindi di paai binshɛɣu. Di bi nya kum mi kum bi kum. Nyaba zama. Samara. Pun mala bu saya zaŋ ye ka di ka wa tulo pa nyɛ wali shɛɣu yɛn ka pɔhim maa. Sɔri a yɛn a yɛn kpaɣi bia maa nyin kpaɣi ŋɔ mali ma na. Okay. Thank God, thank God, thank God, thank God. N paɣiri Naawuni. N paɣiri Naawuni ka paɣiri o tuma. So a kpahi ma minti dibaayi ka bɛ na ka paai. Bia maa. N bia maa. Ya ka yili din ka tiŋ din ka a yuli. A yɛn zuŋɔ ni ma na kana ŋɔ. Bia maa ŋun dee bi be tooni m bi kuna. So a na bi chɛ a ʒiɛri maa. Ahi, samaara di booni ma ʒiɛri la. A tɛhi ni doli o nyɛma ka yɛn dɔɣi bia ka o be shɛli polo yɔ. A yɛn zuŋɔ bia maa yɛn kuli o ba yiŋa nti ʒini teegi o gbaya. Ari, pa malila bia. N ka bia. Maa ka bia, man mini a ka bia. N wa a daa bɔri a paɣa so o bia ka a yɛri maa, amaa man ŋmani. N wa a tumla yili ŋɔ soli maa. A ni chaŋ yaa ka a chaŋ, a bee n-nya o. A na mi ku nya bia maa ka o chani ŋɔ, a daŋ mi o. A ku kanna nti tuhi bia maa soli a ni bɔŋɔ, ka paai nya takaɣa diri sheegi n-takana mali a zuɣu. M mali bia ka bi mi o. A mi o face ni bi shɛm. Nyini m-bi mi bia maa, man mi o. Yaa cham mi, a ni fi ku bɔri yɛtɔɣa o. Bipuɣimbila n-nyɛ o. Nya vi dirili. A ni tuhi soli a ni bɔŋɔ, m mali bia ka bi mi o. A ni tuhi soli a ni baŋ bia maa. Ka baŋ bɛ nyɛli zaŋ n bia gbuba. A bia, a yi Ai, gbuba a ka bia. pun bia gbuba. Sister, ka wuya furi ka o ka a ti beni. Chɛ shee je ni o sheegi n taka yɛltɔɣa. Saŋa a yɛla chɛma. Mana ʒini lan ʒe ti zaɣini bin kpiŋ ŋɔ maa zaɣini ni. Biɛɣu kuma mi ni disturb hali nima o zuɣu ku tooi wubisiri line yinga. N taɣila silinim hali ka n nyɛ ti ŋmani wula sheegi n taka m bala. Give my daughter to me. Simple and short. A malila bia. A malila bia. Yim yili ŋɔ. Bra Arif, n soro ti maa maŋ jilima. Bɔbɔ nyɛ Bra Arif, o kpɛ maa mi. Arif bee Bra No, Arif. ku chaŋ zaŋ o jilima ti o ka yɛl o ni tu ni tu ni yɛl o shɛm. A nyɛ a ni kpɛna ti bɔhiri bia maa yɛla bɔhiri shɛli ŋɔ, a bi zɔri fi. Di tu ni ninsal mali ti paagi a ni paai shɛm maa ka hankali be o ni, amaa a binkɔbili maa di ti yɔɣi pam. Wula ka a ku yɛn kpɛrina ti disturb saha kam ka o yaa ni a di kanna ka a kanna. Di ŋuna yili ŋɔ, a bɔri ni ti naai zaŋ yili ŋɔ gbana ti a ka a niŋ li a ni yɛn niŋ li shɛm maa. Bia maa yi dii ŋɔ. Bro, ti maa maŋ jilima before ka naan kpɛna yili ŋɔ nti bɔhi bia maa yɛla. Sister, Naawuni zuɣu yɛn ti a la warn ka a baŋ m pooni Naawuni zuɣu di pala a ni tooi bula so yili ŋɔ ka ku kpɛrila ti niŋ lala jɛrigu maa ka ti shina maa. Di tu ni a baŋ ni kaman a disturbiri o ma. O mi malila tuzori o ka o bi. Naawuni zuɣu di ku nyɛ samban polo ka a kpɛhimi a niŋ ka a niŋ shɛm maa m mi a ni ŋme taba Naawuni ŋun yɔm ma buɣim. Al! Nyama, di ku yɛ sama polo ka di paai tusa paɣa, ka a tiri nua, ka a nuu maa ti yɛn pɔbi ŋ-ŋɔ, a nuu maa ti yɛn lu tiŋgbani ni, ka a kasariga puuni ban boli ma ʒii. Nyama nyɛ ŋuna sarika maa nyɛ a binshɛɣu kam. O saɣiya. Sarika nyɛ a binshɛɣu M bɛli. Di yɛ din ka a mala. M mala di yaa. Mo yɛn ni sarika ti mi yin ka a kana ti bɔ a ti yɛn bumi kuwa ka a kɔŋ sarika maa chɛndi. A jɛrim ka a ka a ti ʒiya yɛri maa. Ni di wuya bia maa chaŋ shikuru o ka yi ŋ-ŋɔ. M mala ka o yoli bia maa kpee. Ɛhɛn, ka bɔndali ka n kana nti gbana tiŋa Arif ti ma bia maa laɣidira bee ee o binshɛɣu. N na mi kana n-tɛya ni a fiidim o tima. A na mi shɛli bia maa uniform. Na na ka laɣiri yɔri o o shikuru fees ka o lan chaŋ shikuru shɛli maa n-yɛn yɔri zuɣu. Hey, ni wula, ni wula. Ye ni wula. Ki ti ku nye ni wula ye. N ba maa a. N kana mi bia kɔbu. Eh? A kana bɔ na? N bia kɔbu ka n kana. A bia? Eh, sɛra nuu bɛ. Ye sɛra nuu bɛ. Wula kan ka jɛ. Baba n ta jima pam n tima ninkura zaŋla bia maa tima ka yi zaɣisi zaŋla bia maa tima ka zaɣisi mali n su mama Ye ka suɣa ka n bɔha. Bia maa yuli booni ko. Wa yuli. Ai, nyɛba a yɛn pili a maŋmaŋa a nuu ŋɔ zaa yɛn duɣila ʒim. Dama a zaŋ piliŋ maa niŋ. Baba n bɔri ma shɛm ŋɔ maa n daa dɔɣi bihi nyɛ mamaŋ tiba yoli zuɣu ku yin ka ti niŋ so ti pa ti ni tooi shɛli. Bia maa yaa to ti ni booi o yuli n niŋ bo. Bia maa yuli m-bala n niŋ bo. N daa pun yɛla wula ka a yɛli wula ka bi ni kama a daa yɛli kpe. Bɛ bala kpe ni hali duu yi ka yili ŋɔ pa tiibu zuɣu ka o dɔɣi o duu ka o dɔɣi o. Ba, A nya n yɛrɔ yɛtɔɣa ŋɔ di ŋmaya a bayin doo maa. Di bala nyɛ din. Cha yoomi mino fulo o o ni kpɛla yini o yɛmi ni o tooi fama ni di nyɛ samba ka o ni yi teegi nua ni ka gurili ni alaafee ni ni nya bɛ o o n baŋ kana maa chaɣ m mina fa. Goma. N bi yɛn yooya fulo. Samara. O fulo ya. Samara. O fulo ya. A nyɛ bia maa zuɣu ka na zola vi maa. A bari ti ka tobo ka o regret. Yɛla. Ai. Wa bɛ I will make this guy regret his life. Wa bɛ Di ko regret o life puuni. O ku bilisi shɛli. Bro ma n ba ma ko ma n po namburo cha regret. No cha cha n to ni n po namburo te n fa za kura ban yaŋ. Di fa siri ma ni. Zuŋɔ ba shiri ka o ŋmari maa. Mo silimiin kura n bala ka o yɛra ka di ka gbunni. Chɛma. Zɔri. Chɛma. Baba. N zo yi ka barigi. Yi zo zo yi ka barigi yin bom o shee. A ŋmari ʒiri pam a re. N zo yi ka barigi yin bom o shee. Bro a ti na jinjam ŋɔ lɛbi jinjam sabila ka ku naawuni bɔha ka jinjam piɛla so n zuɣu. Chɛma. Ai. Zuɣu. A ku yulo ka yulo maa. To a yuliya kaman ka nima amaa ŋun mali nima. Oi. Ti ni zuɣu cho tiŋ tiŋ nyaŋa. Man daa yɛl o, maa zuɣu pa chɛ tiŋ pam ni a niŋdi binshɛɣu maa. Chɛma. A tooi yɛli daŋ so zuɣu. Tinya. A chɛma vi. Tinya ye bi nyɛ bima yi bi nyo. Hey, I don't care. Chɛma oh, vi diri chɛma. Yima chɛma. Bɔ na burodi nyɛ gbɛgona bɔ ala gara gbɛgona. Sheje. Chɛm ha ni maa ni. Tinya di furi ti gbɛgona. Ma ŋun ni la diri nyɛ doo. Ŋun ni la diri nyɛ doo. Yɛri pa yina pam. O ni mi ni fi la gbɛgona maa di sa yɛri pa yina pam. Ban gara li. Bo ka a bi niŋdi ŋɔ bo ka a lɛbiri ŋɔ chɛ ka Ti suagi n shee jaala kpɛna. Wula. First, I'm understanding when I bring home. Wula ka a muɣisi ma shɛm maa. Eh? Eh, n bɔri ni n bɔri. M mina daa dɔɣiri shɛm. M mina daa duɣi. Ka n yɛla n jɛbiri first n bi bɔri m mina free di lan kpe n yɛla na n ku lan nyɛ ma nyin chɛma a chandi ka n chani n chandi ka a zaɣisi wula ka a bɔbi ma shɛm maa a bia n-nyɛ o a bia n-nyɛ o. Samara, wula ka a niŋ du shɛm maa? Eh? Eh, eh, di pala wula ka a daa nyini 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 wuhiri ma ni Dauda pala n bia ka a bia n-nyɛ o di a biri mi ʒiya maa m mini a n duɣi o ba n-nya o ba n-nya ka o ba n-nya ka o ba n-nya m bi bɔri yɛltɔɣa m mi lan daa zaŋ ma chaŋ ti niŋ fitina ni ka n tuli tuhi hali ti yina ka n ni yɛn maai ma ka a lan bala na ni a ti lan wɔbi ma Samara, buɣim bee ka lala a ni jɛri n yɛltɔɣa bi shɛŋa bɔri maa vuri. so bi gbaai lala yɛltɔɣa maa zaa kura. Wula ka a niŋdi shɛm maa? Wula ka n niŋ? Bɔ ka n niŋ? Di tam ni man daa yɛl a yɛltɔɣa la hal ka a ti saɣi ti ni o Dauda baaba. Ɛhɛ, di nyaaŋa ka bɔ niŋ? Ti chaŋ.